Omukono gwe gukaboneraho akashanga omu motoka ya kidiikoni. You gave life to our children and to me. Tinkuhamya ngu aba Vision Group boona nimba ngu muri aho. Yes, well done. Itwe ninga nyowe Bambagamba ngu Kachaine obu aruga Bushenyi, orugyendo rwe nirutandikira Bushenyi then rwija Mbarara. Mbwenu omu kuruga Bushenyi kuza Mbarara, naanye nk'omuntu ndi ahagati aho nk'orutindo. Tikwo hoona? Nakyo mukiteerere omu ngaro z'amaani. Ahabw'okuba tukareebana, nka naareebire skills ze, he's very gifted and very talented, we must appreciate. So nka nazirebire so and I, I knew he would be a better person when he's in Mbarara and indeed taratushwarize mugaruke mumuterere omu ngaro z'amaani. Nyowe izina eri nakumuhereza muhereza Valentine ni Abaasa. Ebintu byona ebi Kachaina muhereza ayorekyerize orukumu abibaasize. Byona byona and am very sure and am very positive na n'obu obushwere obu yaazamu naaza kukora ki? Mukiteerere omu ngaro z'amaani. Naasema emyaka 12 nyowe nanye tindi w'okuzaana. So um, n'ebyo bikye naija na n'abandi members ba Vision Group kandi Kachaina ku yaizire omu TV tarakomire aha TV yonka Yaagaruka eitaagi yaaryambutsya ryaza omu rediyo. Kandi rediyo eine mukamaayo bamweta Nandinda Dickson. Reka muheereze akazindaaro nawe agire ebi yaagamba aha mukuru ou twataahira erizooba. Thank you. Kwera nabwo obwire obu obutwire bw'obwire buraingwa obugumire kwonka Father nitwenda kukwebaza ahabw'okubweza. Ninyesiga eby'obushwere tihariho formula oku orakunde obe nikwo wamushwera as long as egyo emishwerere neija kubaho obusingye omu maka ganyu. Ekyo nikyo kikuru. Kandi nyine okwikiriza oku muturaine, mushomeine, mwamanyana, omukazi namanya eki orikukunda, namanya akakyayenda niki eki ori. Kandi naiwe wamwetegyereize nomanya niki eki ari. Kandi ako nikaba kari akamanyiso k'okutugumiza ngu obushwere bwanyu nibwija kugumaho. Nyowe ninkwendeza, nimpeereza obushwere burungi kandi Kachaina omurimo kigwine. Mbwenu hati ekindi ngambe ki? Omurimo kigwine kandi nikiija kwekasa ebya politics bigumire naanye ninteireyo okuguru nkirimu nimbireeba. Mbwenu reka tubishome kurungi nk'oku boss yaagamba, waareeba constituency yaaguma, it's not a do or die. Otherwise Mukama abebembere omu bushwere bwanyu. Mwebare munonga nibanyeta Rutebemberwa Moses ninkora na TV West nka commercial producer ndi munywani wa Kachaina tutwire hamwe omu town omu natuhabura ogu omushaho kure nomusha wagira eki wamugambira ngu akurabiremu edakiika nkye nakuha solution so he is mentoring us into a direction where we are very proud of him akagaruka aha ishomero yashoma haza ku yagarukireyo abantu abaingi omu office batwire baine ekyetengo ky'okugarukayo batandika kugarukayo yeah and now we have about 5 people abagarukireyo kushoma because of Kachina's initiative Kugira ngu akagarukayo, ku yaagarukayo n'abandi bakora ki? Baamukurata. So n'omuntu w'amaani omusha ogu orikureeba aho, naatuyamba, naatuhwera, itwe abatsigazi naatukira omu myaka kwonka omutaano n'omuntu turamu hamwe kandi nituhaburana. Mwebare munonga. Amaziina ndi Nakijuka Joshua, purezenta TV West ninkora puroguramu y'eminyeeto and Kachaina munywani wangye. Nyowe nibanyeta Daniel Ayebare, ninye nkucencura Kachaina ebi akugamba aha puroguramu y'Owakutanga Hill. Mbwenu ninye muhaire obusa bw'okukora ebi byona. N'obu ayoshere mbemize ntagaruke Monday but nkye nk'omugore we ashemereire kugira nawe obwire buraingwa, ningira ashemereire kugaruka orwakashatu. So kwenda ngu ekintu kigyende gye omu maisho. So otherwise nasiima omukoro ogu nambwenu nanye next year nanye nshemereire kukizamu omu kintu eki because it's something nice. Nibanyeta Asaph Turyaheebwa nanye ninkora na TV West kandi nk'omukwasi w'ebishushani aha TV Kachaina ni munywani wangye kandi omukozi mutaahi wangye. Mwebare munonga. No, kandi ekindi Kachaina ogwo omukoro haine owayegambire ngu yagukora scientific. Office eya Vision Group Mbarara twija aha njani hanu hakuza ebidara ebindi nka bishatu kwonka nkoku babagambire ngu omukoro guri scientific nabasigarayo nibamukunda munonga kandi bamwendeza obushwere burungi that I must say but thank you very much we are so proud of you have a beautiful evening. Yeah, nanye nimanya. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.